Haia, fi di Dwysen efo E. A fi di Dwyson efo O. Ni di SiSial. A mae'r S's i gyd yn capital. SiSial. SiSial. Dwi'n dod o pen llun yn wreiddiol. Dwi'n dod o Amlwch yn wreiddiol. Mae'r ddwy yn un byw yn Betws y Coed rwan. Betws Coed di cartra ysbrydol Sbês pop. A'n cartra ysbrydol ni ebyn rwan yn di. Ia. Newydd symud na dwi ddod e. Ia, ond adra yn di. Adra, ia. Mae'r afon y Betws y Coed. Sa'n byd i gymharu efo fo'n agos? Mae'r gan yn yr afon. Mae'r gan di sgwennu'n barod i ni. Galw ni i chanu hi yndi. Wel, mae boi ma'n sgwennu y caneuon i ni. Dos Tecwyn Llyr o Llanbrwst. Ond ni sy'n clywed yr afon. Ni sy'n clywed o, ia, ni sy'n clywed o gynta. Ai. Da ni wedi cael traffarth efo hynna, herwydd mae o'n gorfod dod ata ni i sbio na ni'n clywed yr afon, iddo fo glywed o. A da ni'n cael trafferthio am weithio, herwydd da ni'n methu ffonio fo, herwydd i'r afon i'm yn swnio fatha yr afon dros y ffôn. Dim dros lein na. Mae hynna wedi bod yn anodd. Sgan ffôn chwaith na. Ie, ti ar y landline dod, diolch yn cyrraedd dros ffrant i chdi rili'n iawn ydy. Ie. Mae yna fatha sŵn craclo hefyd, da, so. Di Tecwyn yn rhy bell wrthon ni rili na di, so mae o'n dod ata ni. Glwad yr afon. Ie, di Llanbrwst ddim yn bell iawn na di o. So ni gerdded o un tro, do? Do, ta. Hanner awr. Nathon ni gig o gwmpas adag Dolig yn do. Oedd pobl wedi dod adran gynt o brifysgolion i glwad ni doedd. A un peth oedd rhoestredig oedden ni eisiau clywed sŵn yr afon, doeddan. A doedden ni'n gwybod sut oedden ni'n mynd i gyfleu y sŵn. Ie, ffenestri gyd. A fi'n oer. Rili oer. Ie, nath lot o bobl adal. Powb adal. A gafon ni anwyd dros Dolig. Pan oedden ni'n perfformio'n fyw gynta, oedd gen ni'r band i gyd yn doedd. Ie, wedyn nath ni weithio allan bod ni'n gallu rhoi bob dim ar un keyboard. Do. Wedyn, os da ni'n methu neu bod ni'n double bwcio neu ddim awydd wneud gig, da ni'n gyrru'r keyboard. Ie. A gynnu ni 2 keyboard, so weithiau geith un lle cael gig SiSial a lle arall cael gig SiSial hefyd. Wedyn, os da ni ddim awydd wneud gig, na ni stan yn gynulleidfa weithiau a sbio ar y keyboard, ond sbio na ni'n hunain. A da ni'n dda. Ie, da ni'n rili da. Da ni'n rili da. SiSial. Mae'r gan da ni'n mynd i chwarae heddiw yn gan Sbês pop, sef pop o'r Sbês. A Dyffryn Conwy. So, rhai o caneuon eraill sydd ar yr album ydy Crysa Melyn. Crysa Melyn. O, ie. Yr afon. Yr afon. O, sorry. 1-3. 1-2-3. Na, just 1-3 dim o. Ond da ni'n mynd i berfformio Planeda Bubblegum heddiw. Planeda Bubblegum. O, ia. Achos hwnna di hoff gan fi. Yn hoff gan ni. SiSial. Planeda Bubblegum.